Ajolowu tutwal Lakwed TV, an ladit Ben i kit ma ceng jwi amiti awacciwu ni tinni papatte tye pien ni ka eni-ni an atye ki twone aryo man awobe ma tinni gin gubimake i bar kun gubilure i lok me kwon man The Champion kacel ki Kanyama ma en gin gitye ka ka eni wan wangeyo maber ni tuku obedo tye wi ati ma wan wacito bweyale ka ma in inongo ni Kanyama ocito ci nongo loc i kom Ozele The Champion tini nino dwe 14 me dwe me apar man mwaka 2023 inongo ni revenge dong tye ma Ozele tye ka yenyo kit me nongo loc i kom Kanyama. Man eni-ni en aye jami ma tye ka timme ki nino ma tye-ni. Wan watye i For You Restaurant. Tim ber ka ce ineno vidio eni ma pud cawane tuko peya otukke, bin kakany wek in inen tuko-ni eni live in kikomi. So, labongo balo cawa lutuwa oye wek an ajol man champion, the champion, man Ozele the champion kacel ki Kanyama. Kanyama man Yusuf tye nining? Apwoyo matek. Yes, uh, an atamo ni tini lok mo mapol pe wan wabineno pol jamine kit atime kwede ki i bar. Meno ni tye nining? Yes, uh, tuko ma tini mm. Nawaci tuko ma tini lanino ca kanyama loya mm. Meno Lubanga omyero iwin iloyo mm. Meno pe omyero okel mone i kinwa. Ento tuko ma tye ate wacone atir, dok acwali ka abulowu lukot me polo myero ogo tero oketo. Pien dil ma tye an abiloyo. Compulsory. Dil ma tye an abiloyo. Okay. Atye ka donyo ki formation ma kilwongo ni 4-2-1. 4-2-1. 4-2-4-1. Okay, 4-2-4-1. 4-2-4-1. Okay, okay. Yes. So, ibigoyo kanyama kero? Ya, wabigone wa kede. Ai loyo. Okay, kanyama. Lok eni in iwinyo nining? Ah, an pe awinyo marac. Okay. Eh, cause an latuko madit. Latuko madit. Matidi, matidi bino kod abira. Okay, okay. Upcoming latuko. Okay. So, lok pa lawota Tony bene oloko. Mm. Romo bed ni romo timo kit to ento but an Mm. pe abiye. Okay. Abiye. Abino kany dong myero adefending in Okay. region. Okay. Myero pe giloya. Okay. Ber tutwal, lutuwa, wan wabikeliwu tuko eni kakany ka ma in inongo ni jo-ni gin weng guyubbe, ngat acel acel oyubbe pi lawote. Kekene dong pe abitero mabor tutwal, ento atamo ni kong wuwek aye wek apeny lok moni eni pien mogo pe dong anongo kare me penyone i yo nge lacen. Wekwu latin koko mono bibedo tye ma lawote okok kwede i komi, wiye ati, muwaci in nen calo i kitine mo olo to bene Iyelle ki yoni ma omiyo in iloyo. Ento in igamo ningo? Ah, apenyo agamo i yo mayot. Yeah. Ah, ka lem ma mega pe ahero kono ni dapur ma en oloko. Okay. Mega ahero wa i school ma pud atidi. Eh. Wacito i kin akwano i school pa Muslim, akwano i kin Fahad High School. Mm. Ah, ma kono wabedo Muslim ma sania ma wabicito i dua. Yeah, yeah. Gimiwa sania mo madongo ki wawayo wabedo aruba aruba. Mm. So aruba aruba eno myero icam dok bene madit. So Yes. talent ma mega pe ni talent mo ma an aero ni kono can aero ma nongo atidi. Okay. Dok me aryo apwa mo ma atiyo kwede pe. Mm. Ah, gin oweko aromo aloko kit tye acel. Mm. Ah, kwarona ah, obedo i Kinanongo district. Mm. Obedo ngat mo madit ma camo cam i Kinanongo district oloyo. Mm. Ci en Lubanga obino okwanyo kwone. Okay. So, So in ilako alaka dong? Eh, dong tye bino dong ki laka alaka. Oh. Eh, so apwa mo keken pe bro. Okay. Wa ituko kedi wati tuko fair game. Okay. Ah, pe ni wa ka bolo lok ma mega dwona na awoto kono Instagram kono ngok ngok pe aloko. Cause angeyo gin iti loko ni Eh. tye gino mo ingeyo yeah football gino mo keken ka giloyi match mo keken ka giloyi you can talk anything. Yeah, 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 yeah. Yeah, you can say anything. So Oh, for yeah. me I have no problem. Okay. Eh, I have no afua. Okay. And uh, we shall see today. I'm Okay. fair, I will be fair for you. Exactly. Yeah, you're my Okay. big brother. Okay. Eh, ka iloyo, no iloyo, but probably you in me loyo an. Eneno. I swear upon the living God. Ka pe aloyo, Bunyoro region myero okwera. Yes. That's how I promise. Okay. Yeah. Champion, angeyo ni Kanyama owacci ni gino mo mubedo calo orisi onyo afrokem mo obedo peke, ci atamo ni tin-ni wan wabinene ki i dye bar. Dong labongo balo kare, wun dong wukur tuko li eni bibino Lakwed TV. Aya.